Oke guys, kita nyari suara burung yang dari semalam gak ngentin. Burung apa sih yang aduh ya tempat habis banjir. Banyak burung di sini nih. Kayaknya suaranya di sini. Pelan bos, suaranya di sini. Paling burung yang sering makanin ikan. Mana ya? Biasanya di sini nih, tadi suaranya di sini. Berhenti sih. Biasanya sini tadi suara mana burung. Takut kali. Yang kadang mau ya. Aduh, nggak ketemu guys, takut kali. Aduh, suaranya jelas tapi nggak kelihatan. Burung itu kali, burung hantu kali. Udah. Ngeri soalnya, takutnya burung ini. Kedengarannya cuma di sini, kedengarannya. Ikannya banyak. Oke guys, udah ketemu.